Ónore jahanor fua ustad Haled. Tottú gairot nái, tottú gín fitta nái. Añár zer fore nizor engori zulum goredde, tor hanor mazé meçá diyon né? Tui no mati kiyá táikkos? Tui biçi bi no sor, ka hotá no fúnodde kiyólla? Tor dilor mazé bisar nái. Onéke añár aijja faijja beggún decitta bideci zare hoóidde. Onéke ítarare hélaf no goríba. Añár maiyafuare zetún uddár no gorí kidnap gorí niyé de entú. Añár maiyafuare zur gorí gorí hoó bade biçi tule de añára somman zargói de no, ustad Haled. Tor nam asé né ki de aññí zani. Aññí hoiyúm né tor soiddó guccí de basite no dim, aññí mori zaile zaiyum goi de. E añár zer fore, añár gura zer fore kengori uddár goríbi gor? Tóile gairot kiyá nái, tui no mati kiyá táikkos de bisar goijjé na? E Saifulor fua, e Nurujjahanor fua, tui bisar gorí dahás na, tui biçi bi no sor né, no mati kiyá táikkos? Tui no sailé toré oinno zone sadi tara no hoón né, ar esar fuain de. Eilla nijjaton kiyólla goródde? Rate ebbar gúm zaite kiyólla no todde bisar gorí dahás na, tui no faror ka bisar gorí. Nafán koi táikkos, e Saifulor fua, Nurujjahanor fua, tottú gamma guccá nái né, tor roktor giyan niba, tor cíyon no né, tor bis no né, tui no mati kiyólla táikkos de? Tui ke meitu mani zai na, añár zer fore guli dóri roya noya hoiyóre biçi bi tule de, aññí corman zargói de no né. Kiyólla de kedde de sitta bisitta, e gúm zaite no de kol mare de añáre. Aññí corman zargói de bisar gorí diti, hanottúri hútale féla. Aññí Sadullar soror Mondur Solim ede kiyóttor. Tor bái, tor decitta, tottú zoler nesa. Tui hanor mazé di húta diye din le féla. Ar ocantire tui canti di faille, tui Allar torfóttu fabi de. Tor maincé gom hoibo de. Tui ar ocanti no goris. Namot uiththé, namot tak. Nam fosai no félais. Ó Bangladecor huzur, Alekinore sabot goródde, Alekinore sabot goródde, Alekinor fuain de. Ar ehón gura maiyafuain, gura maiyafuare nizaire zulum gorédde. Tuáñra dekór né, tuáñra no dekó, fangor goi táikko. Tarare sabot goródde, tara bála manúic, bála manúic bútore endilla hóraf. Ar gura dudor fuare, 16 bosór maiyafuare nizaire zulum gorédde, ke meçor mazé. Ustad Haleke no mati táikke de, Alekinor. Elan báñgi no fare de, honikka aññí báñgiyum de, ar monot dukko diye de, ar gura maiyafuare zulum gorédde, ke meçor mazé nizaire. Ar esa bekkúne dóriyoré, gold medal fainalla ducmoni gorí, ar zer fore aññí kúci, aññí giyé goi de, hera halla giyé de kúci, añára to no zani. Ar zer fore honikka lla hotá yó no hoó, ar zer fore telafottú goille gai de, etturó goliyoré niye giyé goi de, daire sukka kula kulle de cúde, medal odda asé gola. Niye giyé de ar zer fore. Dostor dóriyoré, ar zer fore bekkúnore muk sibi dóri muk bandi aré niye giyé de. Ó ustad Haled, tui no dekór ka, tui no mati kiyá táikkos, ette aré horak no hois. Ar takot asé, takot ettur asé, aññí moille mori zaiyum goi de. Ar fare uddár gorí de tui. Zakka gorí zar zar de, 16 bosór maiyafuare zulum gorédde. Tuáñra bóle gom, maincóre balai gorédde, ín gorédde né. Bortomane mok no mari, mok no mariyóre, agottú bisar yián gorá, añár fura zer fore ratir 3ta bazi giyé, aijjó gúm zai no faridde. Tension e gúm no aiyér de, añár fuare dóra dóredde, añár fuain de nizaiyóre, ar saide koumor balai gorédde, yíanolla añára yó sabot gorí giyé de no ni. Eto bosór fana aijja añár gura 16 bosór maiyafuare tuáñra kengori kidnap gorí nizaiyóre, dóra gorí nangori zak zodde rati rati añár sokót gúm no aiyé. Añára kemp 2W ma táki de. Noóile ustad Halek añáráre mari féla, ó Nurujjahan fua, Saifulor fua. Gairot nái né, Solim ó kiyottor, kiyottola maincé zodi fúne, mastor Solim ó zer fore bóle ustad Halekor fuain de endilla zulum gorédde. Yián hoto decor mazé, yián hoilé añára no foribó. Yá ze añár gura maiyafuare kengori uddár goribi de, gorí tottú yián añí bisar sai. Mongnifarar Iliyasor hála, ítaré yó ziyólot golai de, ítar góror mazé añár zer fore ekka gorí hóbor fai de. Tarfore eçé Kutufalong mazé zimmadar diyé de Mole Mujibore, Mole Mujibore gela de Mole Mujib añáre nijjaton goríbolla uiththé de neçé, añár gura maiyafuare kidnap goríbolla. Ansarullah Albas, inore nijjaton goríbolla tuli diyé de né. Añára to tekkol bara mone goijjí, maincé hoilé to añára ulta aró hoijja baze kam kiyólla añára sabot gorí diyé, noóile aijja nizor zer fore nizaiyóre añára bekkúne engori sabot gorí bade. Añár zer fore kidnap gorí nizaiyóre, eçé ostro dóri roi, ar noya cíkari neçé ma tuli diyé de, añár maiyafuare de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kissú hóbor update loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade zaiyóre beggúne ekka dua goríba. Gat tobiyot thík nai de, gat ocúk de tolla buli. Yián to 2-3 din video no lamai, onoráttu maf sai. Ekka dua goriba. Háliya hospitalottu aiyóre ekkán gore aram lager. Bade WhatsApp group-ot gollibar dhoilla bodhoilla video ókkol dahá giyé. Kessú video saiyóre kúci laiggé, ar kessú video saiyóre ocánti laiggé, yiánolla buli, yiántu uggúa dhaingabi uggúa maiyafua aññí dóri loi ainní. Onora WhatsApp group-or mazé lot faiyó de óibo, fúinno de óibo, ar uggúar añár fúañti yó fúinno de, yiánolla beci cúkuriya. Aññí foila cúrut e maiyafuare kessú hotá hoiyúm, maiyafuar beçare kessú hotá hoiyúm, ar maiyafua, tara beça-beçi duní zonore kessú hotá hoiyúm de yián fura duniyaittú fúni baade tarattú no fúni fara foribó. Ar tarattú zodi duk lagileyó, tuáñrattú zodi duk lagileyó, boddac goríyore, dilore bañdí, hociyóre, ín goríyore fúna foribó añár hotágin. Ar noóile buzí no faribá de tolla. Ar bála hóraf nisottú onora zanaiba, yar agor agor video mazé zendilla niki onora óiya de noóre, kúci lage fán goríyore, ín gorí hotábattara nisottú hoiyó, ín fúni fúni sai saiyóre dekíyore kúci laiggé de yiánolla buli, aziya nizor gar ocánti ekkin age gorí rakí, tarforó kemerar muúntu aigiyé. Yiántu uggúa maiyafua iya, zibá niki Solimor bou, Kombus Sera, Solimor bou, íbaye kessú hotá hoódde eçé, Háletore bazai, ARSA tonzimore bazai, endilla gorí hotábattara hoóra. Tóile úde hále gorí hoilé uggúa ARSA, direct tonzimore beraiyóre endilla gorí hoór. Ar hálete eçé Bangladecór mazé ziíne niki dhoilla bodhoilla hórkot ókkol goríbo Bangladecór muhájir kemot, hóraf kahaiyóre. Hálet uiththé dé íinor bisar goríbolla noó. E maiyafua, aññí toré buzái di. Hálet uiththé dé Bangladecór muhájir kemor mazé tuáñra dhoilla bodhoilla magiyai goríba, tor zíye sóuwa háñtto beça gólaibo, íinor bisar goríbolla noó. Tui sóuwa háñtto beça gólaibi, íinor bisar goríbolla noó. Hóbordar. Tonzimore bazai diyóre, fura tonzimore etek diyóre, ze niki hotá hoibi, te lenda funda ói zaibi goi. Añár mukottún. Aññí yián clear message tuáñrare. Tonzim ibá tuáñrar baforó noó, añár baforó noó, fura koumor tonzim. Fura koume sobut goijjé dé tolla, aziyattú, aziyar doñttún eddúrot tokkat aiccé dé, fura duniyaiye hoilla hafe banaiyé dé, iín fura koume sobut goijjé dé tolla, fura koume modot goijjé dé tolla. Ar fura koumore ki hoilé dé, tuáñra ar hélaf ókkol no goijjó, ei biyadob hozzi biyadob. Dhaingabi zi dhaingabi. Fura, tuáñra hélaf no goittó. Tui hotiya hélaf goijjós? Hé? Tui ar zonor baza dódde. Tui goijjós né? Zerfua uggúa dahái dahái Bangladecór muhájir kemot sóuwa háñtto beça gólaiye dé, thiañ hamaiye dé. Óine? Ar kessú goijjós dé noó. Tui fura koumore hélaf no goittó hoódde, tor bafor dinna koum niki? Ruáingga koum naki tui biyaiyé dé? Tui biyaiyé dé né? Tui biyaiyóre óra no dé né? Ei magi zi magi. 16 bosóijja maiyafuwa ibáre siriyal dóri gilé kené dé? Ei, 7 bosóijja maiyafuare eçé zaibáre, endilla 20-20 zon ek raite. Eçé tor ziyóttu hoó zaibo niki? Tor ziyó aró gyanine siyon accíl dé, kinnol fán accíl dé, entu bujjol fán óibo dé. Kené gilé, iín hoçé hoó zargoi niki? Magi zi magi, iín ARSAr fuainde loi giyé dé, hoiyóre kiyólla etek goródde? Hé? Tor ziyé beça golar, óre kelafot, entu loi giyé deri, ada adi mazé eriyóre aigiyé dé tolla. Beça goloni, zi beça goloni, óde zerfua ekkán biyaiyó diyé endilla. Ki izzot sinot tui? Hálete tor ki bisar goittó? Tor bisar goríbolla uththé dé niki? Tor ziyór bisar goríbolla uththé dé niki? Naki hále tore dibolla niyot goijjós dé? Hálete endilla nahá. Hále te endilla háiyo no faribó, ho goríbo. Itattú basá asé. Hotá buzí faijjó né? Hóbordar. Dhaingabi zi dhaingabi. Yían no hoibi. Ar Bangladecór alem ulama ókkole ki hoiyé de? Tuáñra ARSA re support gorór, endilla ho, endilla gorór, giya añár zerfar endilla gorí serial dórer. Tor zerfare aró bec gorí serial dóra foitto. 60 zon ma 120 zonottú serial dóra foitto. Eçe Bangladecór muhajir kemot. Kiyólla sira fen findiyóre kiyólla eçe edi natok gorá bodde? Há? Morot fuainde mane ikkini gorí óile dóri no saibo. Hon karate sara kuwalot de. Há? Hé magi zi magi. Di zora fet bazanir zi. Ki? Kene do tottu? Tonzimore attack diyóre ki hoiyé de? Ki hoiyé de arekkán? Monot asé né tottu? Añáttu monot asé. Hone ki báñgi no failleyó, aññí báñgiyum. Añáttu eddur takot asé, tottu ki bal takot asé de? Há? Fura Ruáingga koumor ducmon ókkole tore eta hoile báñgi no fare. Tui ki gorí báñgibi de? Há? Ceththa mona ekkán, ceththa mona ekkán ki báñgibo de? Magi zi magi, keéngorí tonzim báñgibi de? Sai, tore endilla maye siri zodi biyaile, tonzim báñg sai. Fagali zi fagali. Há? Tui uggúa maiyafuwa niki? Tore Solime ke, hon lufe goijjé hon óibo? Naki iyaye golat dóijje de hon óibo? Golat dóijjili de né? Aitto no dódde falla. Eén lager. Sudir maiyafuain, maiyafuain nang gorí hotá hobi. Ibá añár maa ók, zodi ARSA tonzimore loiyóre zodi honó maiyafua morotfua, añár baf ók, añár maa ók, zodi honókkán attack di hotá hoilé, añár foran zaibar agottú hoilé, aññí foran iyanore baijjai zaiyum. Kiyólla goródde? Ín tuáñra ek thiañ diyóre, tuáñra ehór hotá modot goríyore, tonzim banaiyé de noó. Ei, fagali zi fagali. Ei, ibár zerfare 100 zone zulum goró. Sudanor magi ziyóre. Ar zeén naki sira fen no finde. Sira fen findiyóre, háilla goçé kela hom mazé, beça indor fúañti zak no za. Sudir magi zi magi. Tui tonzimore baza di, hoçé magir duanor giya ekkán loiyóre, bidiyo bana hoddé, tore ín thiañ di, thiañ hone diyóre banaiyé de. Ei, añára sini. Añára suk deilé thar fai de hon thanar fulic. Ítar nam ki nam? Ítar location hoddúrot? Ín añára sini. Añára fathigiri gorí, fathigiri, fathir banai, fathir loiyóre ham gorí, añára eddúr aiccí de. Tore hone hothiyá diyóre, tore bidiyo yián banabai de. Ei fet bazani, zi fet bazani. Há? Ar zonor fet loiyóre Solim mara loiyós. Óine? Naki tor bafor fet, naki tor báiyor fet hone hobo? Yar ar bad dóri eçé etodin bade aiyóre tui tonzimor muhale ki gorí, tonzimore attack diyóre hotá hoódde. Doñr accíl de, laçí accíl de, giya uddúa hone ki mithai no fare. Giya, tui mithaibi de hoódde, tui báñgibi hoódde. Í hontú aiccé de? Há? Ceththáye yó abar lamba ham, lamba ham gorí faille. Lamba táa no foribó. Tui no, tura beça beçi duní zon, mazi tiní zon, sairó zon. Mane, tor góror ma family hodún asé, tor hándar ma hozon asé. Ín beggún zaiyóre gorí fare no sósai? Gorí fare no sósai? Hóbordar. Manúic úñc. Hotá ekkán hoité manúic íba ki borbad zaibói? Náki aññí borbad zaiyum bói, aññí ekkán hotá hoiyúm de yíanot? Náki aññí borbad zaiyum bói? Náki Ruáingga koume Añáre loiyóre kélaibó, yián saibi. Anari maincór zi, eé? Tor maiye toré hóra háiyoré no biya, eé? Tonnán maiyafuwa no Arkanor mazé, tuáñrar baf Moge zulum goijjé dé. Mog no mariyóre tor ziyór bisar goittó. Kiyólla ceçolla bisar gorá foredde tor ziyór bisar? Eé? Kiyólla gorá foredde hoó? Tui ki óiyoddé, ki ceçe óiyoddé? Tor ziyór bisar gorá foredde. Eé? Ei, tor endilla maiyafuwa hañdi hañdi bidiyo goijjé de ín aijja foijjonto no zagói duniyaittú. Tui zulumi háiyor né? No hor no ni? Kiyá? Mogor loiyóre fet bazai de tálla, Mogor loiyóre zurgi de tálla. Tui zulumi no hor de. Háiliyo tottú buzi giyé goi. Tui aziya endilla uggwá tonzimore, bodola lodde tonzimore, ín ki gorór? Hóbordar, ekkana gorí entú louthai firi aizagói. Fura koumottú maf sai baade, ARSA tonzimottún maf saiyóre, óine? Fota dóriyóre abbar bidiyo ekkán lamaiyé. Toré hon ba, tor hon baf ókkole thiañ diyóre bidiyo lamaiyé dé, óine? Tarár uore uddú mosibot aibó. Tarár uore. Toré kemera dóriyóre hotá hoó bad de, ítarar uore uddú mosibot aibó. Añár nam Muhammod Shaker Arkani. ARSA tonzimor, ARSAr fordon fordon uggwá uggwá cómik ókkolor bái, bondú, añár holizar tukura ókkol. Aziya e ARSA tonzimor etek diyóre sosiyal midiyar mazé hotá lamodde, añár hanot no aibó, añár sógot no bazibó. Ki óiye de? Hóbordar! Ze honó uggwá Ruáingga koumor bútottún endilla zalem, endilla munafek zodi toiyar óito mone hoilé, ekkán hotá mone rakí diyo, uin duniyair mazé soledde kanun ibáre. Ar ze decót asó, e decór mazé ehón bortomane kanun soledde, óine? Inor hotá monot goríyo. Aijja tuáñr din, háliya ARSA tonzimor din aibó, ettomot tuáñlla rait ói zaibói. Munafek ókkol, tuáñrare hotá yiánor icára didde kiyólla, yián ekkán icára táke fán, monot táke fán. Kiyá tuáñrattu matár mazé asé de gu. Etolla añí eddúr mazé bidiyo yián céc goijjóm, yar foror bidiyor mazé ar kessú hoi zaiyum, bidiyo lamba ói zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyo re saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol goríyore.